Morning. Oh, shit. ऑडिबल हूँ मैं? यस मैम। ओके, क्योंकि मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिला इसीलिए गुड इवनिंग का। So can anyone tell me where we were? If I go to the PDF of Tut 1, so these are the things that we have seen, I think. First, second नहीं हुआ है, third I think we can do. ये ट्यूट कंप्लीट हो गया है? हेलो? नहीं मैम, मैम लास्ट के शायद 1-2 क्वेश्चन बचे थे। मैम फिर अच्छा। फर्स्ट फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन हुआ है इसमें। फिफ्थ तक हुए? यस मैम, हाँ 5th तक हुआ है। Okay, okay, chalo, thank you. So I'm starting with the second sum. और third one, second तो हम नहीं कर पाएंगे, but we will be in a position to do third at this stage. Second जो है ना वो तो theory है, मुझे नहीं करवाना है. When I explain you this theory ना तो आपको उसमें derivation ही लिखना है. Fine. So let me start with the third one. To share PowerPoint and यहाँ पे ओके सेकंड नहीं किया ना हमने, थर्ड, सॉरी, थर्ड वी हैव नॉट डन. नो मैम, वी हैव नॉट डन थर्ड। ओके ओके, ठीक है. Well, so this one is your question. Write the rates of two-level system. We have to write the rates for the two-level system. Now, what are these rates? The rates means we need to write the change in the population with respect to time. Let me explain you something and then we can, I think you will be able to write. I'm having a two-level system. Let us say this is E1 and E2, the excited state. Populations are N2 and N1, right? So what we want dN2 by dt. We have to write the equation dN2 by dt and dN1 by dt. Fine. These are the things that we have to write. We are supposed to write. Now, what is this dN2 by dt? It is the change in N2 with respect to time. Now, what is N2? N2 is the population of the excited state, right? So, time के साथ excited state के population में जो change है, वो आपको लिखना है. You have to represent it in the form of equation. So if I just come here, I'm talking about the excited state population, right? Now, initially at time t0, there will be the maximum population. Okay, once the pumping is done, electrons have absorbed the energy, they will be in the excited state. Now, this excited state electron do the transition to the ground state.
at t equal to 1 second, 2 second, 3 second, and n second. So when these excited electrons are doing the transition, we are just considering some ideal case, right? When they do the transition to the excited state, the population of N2 decreases and that of N1 increases. Fine. Now, if the population of N2 decrease, the rate of emission will also decrease. And if the population of E1 increases, then the rate of absorption increases. Right? dN2 by dt मतलब ट्रांजिशन N2 के पॉपुलेशन में जो टाइम के साथ चेंज है, that we have to find. Okay, so your electrons are doing the transition to the lower rate state. Lower state में transition होता है तो emission जो है वो कम होगा. That means just see the equation. Can I write like this? dN2 by dt is equal to the rate of absorption. V1 to N1 rho V with respect to time है तो delta T1 हो जाएगा minus B21 N2 rho V minus A21 N2 rho V. Change in the population of excited state will increase the absorption and decrease the emission. There are two types of emission, stimulated emission and the spontaneous emission. तो जो emission है वो कम होगा और absorption बढ़ेगा. That's why I have written it in the form of the positive sign and emission I have written as negative. So this will be my dN2 by dt. उसी तरह reverse अगर हम सोचें dN1 by dt तो क्या होगा? ट्रांजिशन फ्रॉम N1 टू N2 तो यहाँ पॉपुलेशन कम होगा और एक्साइटेड स्टेट में पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीज होगा. सो दैट विल डिक्रीज द एब्जॉर्प्शन एंड इंक्रीज द एमिशन. मीन्स व्हाट आई नीड टू राइट माइनस V1 टू N1 रो V और ये दोनों जो है V21 N2 रो V प्लस A21 N2 rho V, that will be positive, which indicates that the emission decreases and the absorption, emission increases and the absorption decreases. So बस आपको ये equation ही लिखनी है. Write the rates for the two level and the rates for the two level system. Fine? ठीक है? Yes, ma'am. So if you wish you can write it. या लिख दिया हो तो मैं आगे जाऊं. Fifth तक किया है ना. We have to do from the sixth one. Sixth sum. So PDF में जाते हैं. Sum number 6 से हमें करना है, right? ठीक. So what is the question? Consider a lower energy level situated 200 centimeter inwards from the ground state. Right? So I'm having a lower energy level which is situated at 200 centimeter inwards. There are no other energy levels nearby. Determine the fraction of population found in this level compared to the ground state population at a temperature of 300 Kelvin. You are given temperature. Right? Now what is this quantity? ये quantity क्या है? ये वाली 200 centimeter inverse. What is this quantity? Wave number है 200 centimeter मतलब wave number हुआ. Centimeter inverse if you just see the unit. Fine. So this is my wave number. 1 upon lambda is 200 centimeter inverse. So from that I will get the lambda. You are having the temperature. Lambda है temperature है. Fraction of population मतलब dN2 by dt आपको find करना है. N2 by N1 आपको find करना है. So what will be N2 by N1? E raised to minus h nu by kT. So in short, you will be using this formula.
n2 by n1 equal to e raised to minus h nu by kt. Okay, h nu की जगह c upon lambda रखोगे. K is the Boltzmann constant. T is given 300 Kelvin and lambda you will be getting from the wave number. Fine. Is it clear? पता चला? I'll give you the answer at last, but right now you solve it. Answer मैं आपको दे देंगी. I will be giving you. So those who are able to solve, please solve it. You use this formula. Give the answer. If you have done, you just tell the answer. So are you getting the answer?
आंसर आ रहा है? आर यू गेटिंग द आंसर? कोई तो आंसर दो, जवाब भी नहीं दे रहे हो आप लोग। What answer you are getting? तो ऐसा कुछ आ रहा है आंसर? ठीक है। ई रेज टू माइनस समथिंग आता होगा, 0.96 या ऐसा कुछ आता होगा। ई रेज टू माइनस 0.96। ओके, पावर गया है तो देयर आर चांसेस दैट आई मे मूव आउट ऑफ द मीटिंग, बट यू बी देयर, आई विल बी जॉइनिंग सून। ठीक है? बिकॉज माई लैपटॉप इज नॉट वर्किंग विदाउट चार्जर। जब तक चार्ज है तब तक ये चलेगा। So you are getting 0.998. फट दूसरा समझा दो। ठीक है। So all of you are getting 0.998 और e to the power कितना आ रहा है? 0.96 आ रहा है, माइनस 0.96 e to the power, यस मैम। है ना? 0.96 आता होगा, माइनस 0.96। ओके, ठीक है, फाइन। The next sum, the spontaneous emission rate to the stimulated emission rate is given by R is equal to E. So you are given this equation, R is equal to exponential of h mu is e raised to h nu by kt minus 1. So what is this R? It is the ratio of the spontaneous emission rate to the stimulated emission rate. We are going to see this equation, okay? But equation is given, so you can move as it is. Equation is already given. So this is your rate of spontaneous emission to the rate of stimulated emission. Determine the spontaneous emission to the stimulated emission rate for tungsten at a temperature of 2000 Kelvin in the visible range. So you're given the temperature that is 2000 Kelvin. And visible range, matlab you are given a broad spectrum. Okay. For the visible range, you can take any wavelength that you wish. Okay. In the visible,
region. You can take lambda is 550 also, 500 also, 600 also, okay, of 450 also. So you take any temperature, any wavelength and express it over here. And then simplification. Temperature but आपको 2000 Kelvin लेना है. Okay, if you are remembering it in the form of frequency, तो directly frequency लिख सकते हो. And if you don't know frequency, you can write it in terms of lambda also, wavelength also, and solve it. ठीक है, got it? Are you getting? Ma'am. Okay. So solve it. बहुत बड़ा आंसर आएगा ये केस में.
1.5 into 10 raised to 5. Two point 321. ये कौन सी वेवलेंथ ली थी आपने? 2.2321 तो गलत है. रोल नंबर 66, which wavelength you took? मैम 600. ओके, तो सही है. 500 के लिए मैंने कैलकुलेट किया है. इट्स कमिंग 10 to the power 6. ये किसका है? 2.321. You just check it. 31 आप चेक करो आंसर. Yes. I have done mistakes small. Okay, okay. What about the other students? What answer you are getting? So all of you are getting the answer, so that we can move on to the 8th sum, next sum. See, you will get a broad variety of answer here. अलग अलग लैम्बडा लोगे तो आंसर अलग अलग आएंगे. So your answers will not be same. Okay. So 8th one, laser action occurs by stimulated emission from an excited state to a state of energy 35 electrovolt. If the wavelength of the laser light is 690 nanometer, what is the energy of the excited state? Okay, you have to find the energy of the excited state. You are given
the ground state energy 35 electrovolts. See, laser occurs by stimulated emission from an excited state to a state of 35 energy 35 electrovolt. Matlab 35 electrovolt is your ground state energy. You have to find E2. E1 is given. Wavelength आपको दिया हुआ है and E2 find करना है. ठीक है? So सीधा E2 minus E1 equal to Hc by lambda. Direct equation you can use here. Okay? So solve it. क्या आंसर आया? What answer you are getting? Answer has to be in electrovolt. It has not to be in joule. It has to be in electrovolt. Your answer has to be in electrovolt. EV में लाना है आंसर. मैम 3.6. No, 3.6 नहीं. देखो E1 35 है तो E2 थोड़ा 3.6 होगा. 35 से ज्यादा होगा. सिंपल लॉजिक है. हाँ E1 आपका 35 इलेक्ट्रोवोल्ट है तो E2 35 से ज्यादा ही होगा. 36, 37, yes, 37.8 is the true answer. इतना भी 38.29 आ रहा है. कितना? 38.29. 38 के करीब आता है. यस मैम मेरा 36 पॉइंट कुछ आ रहा है. हाँ, ये H की वैल्यू की वजह से आता होगा. अलग अलग कैलकुलेशंस. आपका 36 कैसे आया? मैम मेरे कैलकुलेशन से आया. H की वैल्यू क्या ली थी? 6.6. 6.626 नहीं ली थी नहीं मैम. इसीलिए. वो पूरी वैल्यू ही लो आप H की. So approximately you are getting 38, right? Yes, ma'am. Yeah. So let us move on to the other sum.
that will be of Q2. Okay, Q2, yeah, this will Q3, but laser के लिए second Q2 होगा. So laser physics 2 of 2. So determine the condition under which the stimulated emission equals spontaneous emission. So what you will do here? You have to determine the condition when the stimulated emission is equal to the spontaneous emission. What you can do here? So stimulated emission और spontaneous emission same हो तब. So ये equation तो देखो आपको दिया हुआ ही है already. So let me move on to the next slide. ये equation है, you know, R is equal to e raised to h nu by kt minus 1. Now what is R? Rate of spontaneous emission to the stimulated emission. Okay, so ये दोनों equal हो गए तो R की value कितनी होगी? 1 होगी. So 1 is equal to e raised to h nu by kt minus 1. Now you need to solve this. Fine. So क्या आएगा? E raised to h nu by kt equal to 2. ln ले लो दोनों side, log ले लो. So if you take log on both the sides, सीधा लिख दो h nu is equal to 0.3010 and in point, so it will be 0.693. kt upon, yeah, it will be 0.693 kt. Okay, yeah, ऐसा भी लिखिए h mu by kt is equal to 0.693. अभी mu की value आपको नहीं है, you don't know, you are not given the value of temperature, so condition ही find करनी है आपके. So you'll be finding the ratio of mu by t as 0.693 into k upon h. So this ये जो आएगा that will be your answer. पता चला? Are you getting my point? How I have solved it? Yes, ma'am. Okay, you have to find the condition when spontaneous and stimulated emission are equal. Ratio of spontaneous to stimulated emission is R. So R is 1. So based on that, I have used this equation. And you can say that when mu by t is equal to x, जो भी answer आता है, at that time, the ratio of spontaneous and stimulated emission will be equal. So tell me the answer, what answer you are getting. It will be Kelvin in Kelvin inverse, second inverse. जो भी, हाँ वो. M.
Yes, right. 14.4 into 10 raised to 9 Kelvin inverse second inverse. यहाँ कहीं होगा. Yes, this one. Okay, this is how you will be solving this sum. So those who are unable to solve, you please solve this. तो जिन्होंने नहीं किया है वो कर दो ये सम. So are you getting this answer? Yes, ma'am. Okay, fine. बाकी का सम मुझे समझाना पड़ेगा. So will not be doing it today. We'll be doing it later on. Next में करेंगे हम. Fine. So thank you all of you. Thank you. You are welcome. So I am ending the meeting. मैम हाँ बोलो. मैम वो टेस्ट का कुछ शेड्यूल या वो उसके बारे में आप बता सकते हो? किसके शेड्यूल? मैम जो अभी 29 से टेस्ट होने वाले हैं. एग्जाम. यस मैम. नहीं, वो अभी क्लास टेस्ट का कुछ शेड्यूल आया ही नहीं हमारे पास. वो शायद एक वीक पहले, मतलब ये वीक के एंड तक आएगा. इवन आई डोंट हैव इट. सिलेबस जितना हुआ है, एक ही चैप्टर हुआ है तो एक ही होगा. वो पूरा आएगा. पूरा आएगा. Okay. ठीक है. But ma'am, सिर्फ for newly ऑब्जेक्टिव टाइप joining, क्वेश्चंस होंगे. एक मिनट, वन एट अ टाइम. क्या? सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप्स क्वेश्चन होंगे ना? हाँ शायद, क्योंकि अब तक इंस्ट्रक्शन कुछ आई नहीं है कैसे लेना है वो. मुझे जैसे ही पता चलेगा आई विल बी टेलिंग यू. क्योंकि लास्ट टाइम तो ऐसा था कि जो फर्स्ट क्लास टेस्ट थी ना वो पेन पेपर थी, मतलब डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस थे. ओके, सो पूछ लेते हैं. मतलब ये आ जाएगा अभी 1-2 दिन में, सब कुछ आ जाएगा, इंस्ट्रक्शंस आ जाएगी. ma'am, for new students, न्यू स्टूडेंट्स के लिए आई कांट टेल, क्योंकि शायद बाद में भी होगा एडिशनल टेस्ट करके. और आपको जो रिवाइज करना है वो मैं एक साथ करवा दूंगी एक्स्ट्रा लेके. ठीक है. okay. और मैम असाइनमेंट वो सब सेंड. असाइनमेंट कुछ हमने दिया ही नहीं अभी, सिर्फ अगर रिकॉर्डिंग्स में आपको भेज दूंगी. ओके, थैंक यू मैम. रिकॉर्डिंग्स आई विल सेंड यू. वो थोड़ा देख लेना, अगर उसमें डाउट है तो पूछ लेना. जस्ट ड्रॉप मी अ मेल. ओके. ओके, ताकि याद रहे कि आपको भेजना है. जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं, आई थिंक 2 या 3 ही हैं. सो आई विल डेफिनेटली गिव यू द रिकॉर्डिंग्स. एक्सक्यूज मी मैम. ओके.
हाँ बोलो। मैम ये जो क्लास में ट्यूटोरियल के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको तो हमें एज असाइनमेंट नोटबुक में करना है हाँ, या फिर प्रैक्टिस? नहीं नहीं, एज असाइनमेंट नहीं, बट एज ए ट्यूटोरियल वो आपको मेंटेन करना है। ओके मैम। ठीक है, shall I end the meeting? यस मैम। Yeah. Yes, ma'am. Thank Okay. you, ma'am. Okay, fine. Thank you. Thank you, ma'am. Yeah, welcome.